اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. 49-нчу дарс история китапдан, Нурул Якъиндан. Заваж Зайнаб Жагьш. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам къатын алгъан кюю Зайнабны, Жагьшны къызы болгъан бу. وفي هذا العام, бешинчи йыл Маккадан Пайхаммар алайгьиссалам гьижра этип Мадинагъа, تزوج عليه الصلاة والسلام Зайнаб бинт Жагьшны ала къатын этип. وأمها, ону анасы, Амимат عمته. Зайнабны анасы Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны атасыны къызардашы. Получается, узукъарын алгъан. بعد أن طلقها, ону салгъан сонг, مولاه, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны къулу, азат этген асгьаба о да, Зайд бин Гьарис, Гьарисни уланы Зайд. وكان من أمر زواجها لزيد أن رسول الله صلى الله عليه وسلم خطبها له. Зайд алмакълыгъы да Пайхаммар алайгьиссалам узукъары Зайнабны Пайхаммарны буйругъу булан алгъан эди о улан. فتأفف أهلها من ذلك لمكانها في الشرف العظيم. Баягъы Зайнабны агьлулары, уф деп айтагъан йимик, шону бираз гётермей болгъан. Зайд бин Гьариса, раб, освободить этилген раб, шогъар къатын болмакълыгъын, неге тюгюл Зайнаб абурлу къатын саялы деп. فإن العرب, араплар, كانوا يكرهون تزويج بناتهم, оьзлени къызларын бермеге сюймей болгъан къуллагъа. Сюйсе, освободить этилген болсун, но асылсы къул саялы. ويعتقدون, юрегинден олар токъташа болгъан, ألا كفء من سواهم لبناتهم. من سواهم, оьзлени йимик болмагъан сонг, башгъа адам тенг тюгюл, уровень тюгюл оьзлени семьясына деп, гьаллангъы да юрюле дагъы олай затлар. Байлар байлагъа, ярлылар ярлылагъа деп. Шолай вакътиде де болгъан. وإن كان رسول الله صلى الله عليه وسلم تبناه. А Пайхаммар алайгьиссалату вассалам дополнительный, гьали къара, о раб болгъандан къайры, Пайхаммар алайгьиссалам огъар оьзюню уланы деп ат къойгъан болгъан Зайдге. Ай, оьзюню уланы йимик сакълагъан. Хадижат радияллагьу ангьа савгъат этип берген шо уланны Пайхаммар алайгьиссалам. ولكن, тек, هذا, шо, لا يلحقه بالأشراف. Гьатта Пайхаммар оьзюню уланы деп этип къойса да, о уровени тухумланы сыйлылыгъына гётерилмей болгъан. Шо раб, раб кюйде къала болгъан. فلما نزل قوله تعالى في سورة الأحزاب. Къуран аят тюшген заманда, Агьзаб деген суратда: وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. Аллагьу Таала буюрду Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа Зайнабны къатын этип алмагъа. Шолай, о кепде Пайхаммар да буюрду чу Зайдгъа эрге бармагъа Зайнаб. О Зайнаб ихтияры ёкъ. Адатланы барын да сындырып, Аллагьны буйругъу алгъа салынма тарыкъгъа бу аят англата. Гьеч муъмин эргиши ва гьеч къатынгиши деп айтгъан. Аллагьу Таала да ва элчиси де деген. Бир затгъа гьукму чыгъарса, олагъа онда ихтияр оьзлеге къалмады деп айта. Мен олай этме сюймеймен деп айтмагъа. Ким аси болса, ай, тынгламаса буйрукъларыны Аллагьны ва элчисини, шо баян кюйде адашгъан адам деп. Биринчиси, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам буюруп баргъан эди Зайнаб огъар. Гьали Аллагь буюра Пайхаммаргъа ону, Зайнабны алмагъа. Бек къыйын положение гьали мунда. Оьзюню уланы деп тургъан уланны, яшны, Зайнаб, Зайдны къатынын оьзюгер къатын этип алмагъа. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламдан сюймей. Болса да къыйын, халкъ принимать этеген зат тюгюл. لم يروا بدا من القبول. Олагъа ёл къалмады къабул этмесе деп айта. فلما دخل عليها زيد أرته من كبريائها وعظمتها ما لم يتحمله. Зайд о Зайнабны янына гирген заманда деп айта. Яни бу Къуран аятлар тюшгюнчеге алдын. О Зайнаб оьзюню абурун, оьзюню сыйын Зайдгъа гёрсетди дей, билдирди эрине. Эри гётерип болмайгъан гьалда. فاشتكاها, Зайд гелип Пайхаммаргъа айтды дей, кант этип, арз этип. فأمره باحتمالها. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бугъар буюра: «Сабур бол, бираз чыдап къой шогъар», — деп, гётерип къой деп. إلى أن ضاقت نفسه. Болса да, Зайд къайтып барса да, Гьасили, къысыла эди деп айта. Юреги къыйнала эди, шогъар болмай эди деп айта, шону гётерип. Терен сёзлер айтгъан буса ярай, юрекге тиеген. فأخبره بالعزم على طلاقها. Гелип Пайхаммар алайгьиссаламгъа Зайд айта: «Мен шону салма сюемен», — дей. «Мен шону салмасам болмайман», — деп. وقرر ذلك, шону мекенли кюйде токъташдырды деп айта. ولما كانت العشرة بين هذين الزوجين ضربا من العبث. Шу эр-къатынлыкъ юрютмеге, бажарылмагъа ёл къалмагъан заманда, ضربا من العبث, негьакъ. Гьали бола чы бир-бир эр-къатынлар яшап болмай бир-бири, гёрюп болмай бир-бири. Айрылма ёл бармы? Дагъы нетсин дагъы? Болма, дагъы болма ёл болмагъан сонг. أمره الله نبيه صلى الله عليه. О да салгъан сонг, Аллагьу Таала буюра Пайхаммаргъа: «Зайнапны гьали оьзюнг ал», — деп айтып. بعد طلاق. حسما لهذا الشقاق من جهة. Шу айрылмакъны аралыгъын, бузулгъан затны гесмек учун. وحفظا لشرفها, шо Зайнапны абуру да, сыйы да къалсын учун, أن يضيع بعد زواجها بمولى من جهة أخرى. Шону эрге бармакълыгъы, Пайхаммарны буйругъун рази болуп, зая болмас. Башлап Аллагьны буйругъу, Пайхаммарны буйругъу саялы баргъан эди. Оьзюню нафсын сындырып Зайнап. Ну, ахырда баягъы геле алды оьзюгер шо, оьзюню абуру-сыйын гётермеклиги. Шо башында да Пайхаммар айтгъангъа рази болгъан саялы, ахырда Аллагьу Таала шогъар насип этди Пайхаммаргъа къатын болмагъа. Она гьана, сен адатгъа къаршы чыгъып, Аллагьны разилигин аламан деп айлансанг, башда къыйын буса да, ахырда муна уллу савгъат болду огъар Пайхаммарны къатыны, саллаллагьу алайгьи. ولكن رسول الله صلى الله عليه وسلم خشي من لوم اليهود. Пайхаммар алайгьиссалам къоркъду деп айтды. Ай, ошатмады, гьали жугьутлар бетлежек деп. О жугьутлар къарап тура эди, даим бир чанчма зат болса деп къарап тура. والعرب له, о арапларда да, олар да бетлежек. في زواجه بزوج ابنه. Оьзюню уланыны къатынын алып къой деп араплар да бетлежек. О жугьутлар да бетлежек. Олар да ярамай болгъан буса ярай, узукъларын алмагъа жугьутлар да. فقال لزيد, о заман Зайдгъа айта: أمسك عليك زوجك واتق الله. Я Зайд, къатынынгны арив сакъла, Аллагьдан къоркъ, дей. А Аллагь уже Пайхаммаргъа буюргъан, ал деп айтып. Баягъы о салса да къайтарма ихтияры бар чы. Къатынынгны сакъла деп огъар буюра, айрылма деп. وأخفى في نفسه, бу Къуран аятлар бар эди чи, оланы айтып болмай тура, ما أبداه الله, Аллагь ачыкъгъа чыгъарма тарыкъ зат, Къуран аятны яшырып болмай чы. Пайхаммар алайгьиссалам шу о Къуран аятны бираз токътап тура болгъан сакълап. فبت الله حكمه بإبطال هذه القاعدة. Аллагьу Таала оьзюню гьукмусун гесип чыгъарды шу адамларда юрюлеген шу адатны тайдырмагъа деп айта. Биринчи Пайхаммардан. Гьали айтабыз чы дагъы, сен оьзюнг болуп гёрсет пример башлап адамгъа айтгъын. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам о адатны тайдырмакъ учун оьзю пример болма. وهي تحريم زواج زوج المتبنى. Не адат эди? Шо сен ат, мени уланым деп сакълагъан уланны къатын этип алмагъа ярамай деген затны тайдырма. Аллагьу Таала бу Къуран аятларда айта: فلما قضى زيد منها وطرا. Баягъы Зайд ондан айрылып мекенли битген заманда деп айта Аллагьу Таала, сагъа ону биз къатынлыкъгъа бердик, муъминлеге гележекде къыйынлыкъ болмасын. Ай, чарасызлыкъ, яни ондан мурат инжинмек болмасын, оьзлени ат, уланым деп ат къойгъан яшланы къатынларын алмакъ. إذا قضوا منهن وطرا, ай, оьзлер салып айрылгъан сонг яшлары, шолай яшлар. Амма сени уланынгны, родной уланынгны ни в коем случае ёкъ сагъа ону къатын этип алмагъа. Салса да уланынг, сонг башгъагъа барса да, сонг башгъагъа барса да, ата уланны къатынын дагъы бир заманда да алмай. وكان أمر الله مفعولا, Аллагьны иши болмаса болмас. ثم إن الله, дагъы сонг Пайхаммар алайгьиссалам шо къатын этип алгъан заманда Зайдны къатынын, حرم التبني على المسلمين. Дагъы гележекде бусурманлагъа Аллагь гьарам этди. Гьали шо бизде юрюлеген зат бар бек терс. Детдомдан алып, мени уланым дей. Ону атасын биле буса да, мени уланым, къайда сораса да, атанг кимдир десе, Агьмат деп шо сакълагъан атасын айта. Я герти атанг Агьмат тюгюл чю сени. Шо зат Аллагьу Таала гери урду деп айта. Шолай айтма. Шону эс тапдырма тарыкъ бар дей. Уланым деп айтмакъдан гери урма. لما فيه من الأضرار. Шонда кёп зараллар бар саялы деп айта шо затда. Не зараллар бар экени, иншааллагь, англашыла оьзюню темасын. وأنزل فيه من سورة الأحزاب. Шо гьакъда Аллагьу Таала Къуран аятлар да тюшюрдю. وما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين». Мугьаммад бир эргишини де атасы болмайды, тек Аллагьны элчиси болду, ахырынчы пайхаммар да болду деген. Къара, эргишилерден деди. Яшланы атасы болмайды деп айтмады. Яшланы атасы бар эди чи, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гиччилей уланлары бар эди. Амма уже уллу болгъан эргишилени атасы. وكان الله بكل شيء عليما. Аллагьу Таала бар затны биле. ومن هذا الحين, шо вакътидан алып, صار, болду, اسم, Зайдны аты Зайд бин Гьариса болду. Гьарисатны уланы Зайд болду. А так ондан алдын эсгериледи Зайд уланы Мугьаммадны деп. وأبدل بذلك, шону булан алышдырды. أن ذكر اسمه في القرآن, шону аты эсгерилмеклиги, يتلى على مر الدهور والأعوام. Девюрлер, йыллар юрюлген чагъы заман охулуп тура гьали Зайдны аты. Къарамысан, Зайд Къурангъа гире къалды аты шо. فلما قضى زيد деп Аллагь эсгерди. Сонг да, иншааллагь, бу дарсны къалгъан ерин, продолжениясын, араплар нечик принимать этген шону, дагъы Пайхаммар алайгьиссалату вассалам алып яшагъанмы ону булан, нечик болгъан, иншааллагь, 40, 50-нчи дарсда эсгережекбиз. والحمد لله رب العالمين. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.